Телефоны записаны. Можете. Ну, не место, не запалили ничего. Ничего. Батарея. А чаму там тыя каробкі стаяць? Ну, надо их, мы ж учора павінны былі з Пятром усё зрабіць. Бачыце, рабілі, бетонавалі. Не, Владыка, з аднаго дня на ўсё не хоча. Не, мы учора, если б только капліцай займаліся с Петром, мы хотели нават навесик зрабіць. Такие, ну, маленькие. Ну что, можно пачынаць ці так, ці яшчэ не? Ну, что? Дзе мне ўстаць, каб вам не мяшаць? Благослови Бог наш, завжди тепер новий час і вічний. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Дару небесный, утешителю Духу истины, что всюду присутный все наполняешь. Скарбница добра життєдавца, приди вселися в нас, и очисти все благое, избав добрые души наши. Свято Боже, Господи, Господи, наведай нас здоровье немощи наши перемятного. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу, Сыну, Святому Духу, Святому Отцу, на веки вечные. Аминь. Отче наш, и еси небеса, просветится имя Твое, придет царство Твое, будет воля Твоя, как в небе, так и на земле, хлеба нашего дневного сегодня дай, и даруй нам провин наших, не даруй виноватцам нашим, не давай всем спокусу, але вызвали нас от грехова. Боже, вийшла дар Твой, Отца і Сина, і Святого Духа, тепер і весь час і вічний. Аминь. Бог есть Господь, явився нам, да благословенный, кто приходит в имя Господова. Бог есть Господь, и Он явился нам, добрословный, кто приходит в имя Господа. Да, прославляйте Господа, Бог Бог есть Господь, и Он явился нам, добрословный, кто приходит в имя Господа. Обступили меня за имени, Господь, а и Он Господь явился я нам, добрословный, хоронился кто приходит в и имя Господа. помру, але живы Бог буду, есть буду обещать. Господь, и Он Правый явился Господу. нам, добрословный, кто приходит в имя Господа. Камень, які откинули будовники, той самый стався головою вугла, от Господа сталося гэта, і Бог оно кинув есть кулачок Господь, и Он наш. явился нам, добрословный, кто приходит в имя Господа. Слава Господи, людей Твоих, и доброслав набыток свой перемогу побожному народу нашему над супротивными дай, и Твоим крылом святым оховай жительство свое. Так что не важно слышно, Господи, Твое великие добродение, учиненное нам. Славичи Тебе, хвалим, доброславим, дякуем, певаем, величием Твою милосердность и сыновской любовью спекаем до Тебе, добродею, Бабца наш, слава Тебе, слава Отцу, Сыну, Святому Духу, Теперь и во веки вечные. Аминь. Заступница христиан безнаганная, Адане чудотворцу незаменная, не погордай голосом моления грешника, але як добрый поспеши на допомогу нам, что з вірою воскликаем до Тебе, поспеши на гадание своих скажи на моление Богородица, завсёды поступаючи сюда ты пошанує Тебе. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Жася Твоя, Богородица, Выратуй нас. Пресвятая Богородица, выратуй нас. Вышкодная Матерь Просиня Полоцка, моли Бога за нас. Верховная Мать наша, Просиня Полоцка, моли Бога за нас. Священник Отче Кирилл Русский, моли Бога за нас. Священник Отче наш Кирилл Русский, моли Бога за нас. Святые мученики Антония и Евстафий Виленский, молите Бога за нас. Святые мученики Антония и Евстафий Виленский, молите Бога за нас. Все святые земли белорусские, молите Бога за нас. Земли белорусской, молите Бога за нас. Святая София Слуцкая, моли Бога за нас. Слава Отцу и Сыну и Святому И теперь и Духу. завсёды и на веки вечные. Аминь. А збав от бедов слухав Твоих шмат милостивый, что мы щиро до Тебе звертаемся. И тостиво избавцем всяким удара Господа Иисуса. Святой Отец Твой Богородица, во все по Богу тебе звертаемся. Я-то не порушую заступница. Святый милостивый Славная Богородица, на мое святое озлобление телесное, и оценивать души моей. Молите Бога, за нас все святые земли белорусской, ебо мужчина, что возвертаемся, память помолимся, за души наши. Ой, знову упокой, Господу помилуй. Господи, помилуй. Заступи, выручи, як жизнь Божа, ласкою Твоєю. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, православленную, славную Владарку нашу Богородицу, вечную Деву Марию, и всеми святыми помянувши, самих себе единого, и все життя наше, Христу Богу отдамо. Аминь, Господи. По Твою славе володарство, Отца и Сына и Святого Духа, за первый час и веки вечные. Аминь. Блажен. Прокимен спевший смерти, покликали правные, Господь почули. Покликали правные, Господь почули. Ответом правного, не засіки дозволяє його Господь. Покликали правные, Господь почули. Покликали правные, и Господь почули. Господу помолимся. Господи, помилуй. Боже, святый Боже наш, я тебе спочиваю, славу отдаем, а Иисусу и Святому Духу, за первый час и веки вечные. Аминь. Всякое дыхание, благослови Господа. Как дыхание хвалить Господа. Хвалите Господа небесов, хвалите Его в вышине. Всякое дыхание хай хвалить Господа. Всякое дыхание, Нехай хвалить Господа. раб сподобится нам, выслушать святое добровестие, а у Матвея, о Бога, Господа Бога, моли. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Да, мудрость, стойте просто, выслухаем святое добровестие, миру. И Духу Твоему. А у Матвея святого добровестия читание. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Сказал я, сказал господар його, добро, прав добрый, верный, умолым ты был верный, над многим тебе поставлю, увойди в радость господаря твоего. Прийшов так само і той, що отримав два таланти, і сказав, господар, два таланти ти дав мені, ось другі два таланти, я набив на їх. Сказав же господар його, добре, раб добрый и верный, умолым ты был верный, над многим тебе поставлю, увойди в радость господаря твоего. Подійшов і той, що отримав один талант, і сказав, господар, я ведаў цябе, што ты чалавек жорсткі, жнеш, дзе не сеяў, і збіраеш, дзе не рассыпаў, і, пабаяўшыся, пайшоў і схаваў талант твой у зямлі, вось табе тваё. Гаспадар жа ягоны сказаў яму ў адказ, ліхі раб і гультай, ты ведаў, што я жну, дзе не сеяў, і збіраю, дзе не рассыпаў, таму трэба табе было аддаць срэбрам гандлярам, і я, прыйшоўшы, атрымаў бы маё з прыбыткам. Дык вось, вазьміце ў яго талант і дайце таму, хто мае 10 талантаў. нараду, браты ваяцтвы, і за ўвесь народ, і за богалюбнай Богам захаваную маці краіну нашу Беларусь, і за ўвесь беларускі народ наш, што жыве на бацькаўшчыне і ў замежжы, і за пасланне ратунку і спакою ўсім. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яшчэ молімся і дзякуем Табе, Госпадзе, за Тваё міласэрдзе, дабрадзейства, якое шчодра спасылаеш беларускаму народу нашаму. Уладару наш, ратуй народ наш ад усялякай бяды, і як добры і чалавекалюбны Бог наш, на дабро скіруй волю нашу, у пакоры шчыра просім Цябе, выслухай нас і памілуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яшчэ просім Цябе, Госпадзе, Божа наш, пашлі ў сэрцы нашы розум, а ў вусны нашы духа мудрасці і справядлівасці, і прасвятлі святлом сваім усіх тут прысутных, каб былі адданымі народу свайму. Просім Цябе, выслухай нас і памілуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Як касцёл духмяны, я ахвяру паленне, хай жаданая будзе падзяка перад велікай славы Тваёй, уседобры Уладару, і на беларускі народ наш, і дзяржаву Беларусь, багатую міласць і ласку Тваю ад усялякага яўнага і схаванага нападу варожага захавай, шчыра просім Цябе, шматлітасцівы Уладару, пагадліва выслухай нас і памілуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яшчэ молімся аб міласці, жыцці, спакою, здароўі, збаўленні, Божым наведванні, прабачэнні, дараванні грахоў слугам Тваім, парафіянам храму гэтага, парафіі нашай і ўсім тут прысутным. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яшчэ молімся Табе, Госпаду Богу нашаму, пачуй голас малення нашага, памілуй душы супачылых слугаў Тваіх. Памілуй душы слугаў Тваіх, супачылых, загінулых слугаў Тваіх Івана Васіля Васіля, Вадзіма Мікалая, Аляксея, Іллю Змітра, Кастуся Паўла Міхася, Алеся, Аляксея Алега, Эдуарда Яўгена, Данііла Міраслава, Паўла Паўла, Андрэя, Аляксея, Аляксандра і ўсіх ваяроў, што загінулі за свабоду Беларусі і Украіны. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яшчэ молімся Госпаду Богу нашаму, каб выслухаў голас малення нас грэшных, і захаваў увесь братні ўкраінскі народ у часе цяжкіх выпрабаванняў і памілаваў слугаў сваіх мілых ваяроў, каб абараніў хоць народ на раны усялякай хваробы душэўнай і цялеснай, каб захаваў усялякага смутку, ліха, гневу і нядолі, і даў ім перамогу і павярнуцца жывымі і здаровымі. Усеміласцівы Госпадзе, выслухай і памілуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яшчэ молімся Ахвярадаўцу дабрачынцу у святым чесному храме гэтым, капліцы гэтым, спяваюць, працуюць, і за ўсіх прысутных людзей, якія чакаюць вялікай багатай міласці. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Пачуй нас, Божа, Збаўца наш, надзея ўсіх канцоў зямлі, тых, што ў моры далёка і ў небе высока, міласцівым будзь, Уладару, за грахоў нашых, і памілуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Боже милостивый, человеколюбный Бог наш, Тебе славу отдаем. Вечные. Аминь. Господу помолимся. Дару не вычерпный, вечный Бог, все твари, а силу нашего беду, что Христос народ наш, послал, каб усе, хто уверовал у Яго, стали детьми Твоими, удельниками Твоего небесного владарства. Мы, белорусского народу, щирой покоры просим Тебе, даруй нам святому и святомой провины наши, пошли нам дар життя разважливых, смирения, спасения грехов Твоих, сторожи нас от всяких спокусов, умацуй Духом Своим Святым братов и сестров наших, всех белорусов, литвинов, что живут на Батьковщине и по всем свете пораскиданные, приведи нас до едности, воды и. жыццём і дабрадзейнасцю, і даві дзяржаву нашу Беларусь да лепшай долі, каб мы, несучы крыж свой дзеля свайго сцвярджэння ў вечнасць, сталіся народам святым, сваё пасланства выканалі, а святому Евангелію Твайго, каб хадзілі мы ў святле ведання сапраўднага Бога, і Табе, спрадвечнаму даруй Богу нашаму, Святому Тройцы Адзінаму, як і нашай просьбе сваёй незалежнай Беларускай Праваслаўнай Царкве, вернасць, падзяку, любоў, славу ўзносім Айцу і Сыну і Святому Духу цяпер на ўвесь час, векі вечныя. Амінь. Прасвятая Багародзіца, ратуй нас. Бачыш, як табе. Слава Табе, Хрысце Божа наш, слава Табе. Хрыстос, сапраўдны Бог наш, малітвамі Найсвяцейшай Маці Сваёй Багародзіцы і ўсіх святых, святога Кірыла Тураўскага, Беларускага Залатавуснага, святой Ефрасінні Полацкай, Беларускай, няхай змілуецца і ратуе нас, бо Ён добры і чалавекалюбца. Шаноўныя браты і сёстры, шчыра дзякуем, што вы ў гэты выходны дзень, 17 дзень, магчымасць прыехаць сюды, у гэтае важнае для беларусаў месца, гэту базу у гэтай каплічцы Святой Сафіі Слуцкай. Сёння мы правялі кароткі малебен. Вы чулі чытанне з Евангелія сёння, што кожнаму, у якім Хрыстос вобразна гаворыць, што кожнаму чалавеку даны былі таленты. Талент — это мера, грашовая мера, кілаграм золата была ў старажытнасці. І пасля таго, як гаспадар даў гэтыя грошы, таленты, ён потым і спытаў, што прынеслі ў адказ. Гэтаксама і у прямым сэнсе это датычыцца і нас зараз. І тое, што мы прыехалі, і тое, што вы прыехалі, вы прысвяцілі свой час гэтаму месцу, каб яно развівалось, штосьці зрабілі тут, то гэтым самым мы унеслі свой вклад у развіццё і гэтага беларускага месца, і гэтай каплічцы, і каб яно было далей. Але я таксама заклікаю вас, што вы свае таленты, свае здольнасці, у кожнага з вас ёсць свае таленты, у любым выпадку, там, у шырокім сэнсе, у вузкім, каждый побачыць сам свае блізкіх, свае абавязкі хрысціянскія. Я так палеўся, як слуга Хрыстовай, а аддавалі на славу. Дзякуй вам. Можаце прыйсці нас парафіяльная ікона, каплічкі гэту, прыкласці для яе, для крыжа. Хай Бог вас дабраславіць на добрыя справы сёння.